Tibo perasaan duit ado dak kau? Katek, Kak. Nah, kan. Mudi ke pulo. Katek nian, Kak. Serius aku ni? Serius, Kak. Ku perikso ado galo cak mano? Jangan, Kak. Nih, nak buya ni kau tu caknyo. Ai, ngelawan nian kau ni, tunggu kakak aku ke sini, eh. Tunggu lah, panggil kakak kau. Iyo. A few moments later. Ai dah. Mano budak tadi? Tadi siapo kau? Budak tadi no, kato nak manggil kakaknyo. Apo lo, ngapo kau? Ado manggil kakak, tunggu ni, nyamuk banyak sini. Kau tu, cak makan mano lu? Ah, budak tu manggil kakak, lanjak lu. Ado. Sudah, aku dah tunggu, santai. Tunggu ni, ado. Ah, ni dia. Kamu nanya, nyamuk galo ni. Dek, sudah dulu, Dek, eh. Kakak ado gawe nah. Iyo. Biasolah nah, kakak ni nah. Iyo. Jago toke lamo ni, Dek. Iyo. Sudah dulu, Dek, eh. Assalamualaikum. Iyo, iyo. Kak, Kak. Oh. Kak, tadi tu ado yang majak aku, Kak, di situ. Siapo, siapo majak kau? Itu, situ budaknyo. Pai, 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 jadi yuk. Pai. Siapo majak kau? Depan situ, Kak, wong. Tahu, wong. Siapo majak kau tadi? Jawablah. Apo? Ai, kau ini. Ya, biaso bae, jangan. Aku ado jugo kakak, tunggulah. Kau ni majak ado aku kan ni? Tidak, tunggulah besok sini. Aku ado jugo kakak. Ngapo? Iyo. Sini. Oi, kuang, Dek. Jadilah, Kak. Jadi waktunyo. Ini sudah aja lah. Ke mano, Kak? Sinilah. Sudah, hati-hati ya. Kakak balik dulu ya. Ai dah. Mano pulo kakak aku ni? Oh, Kak. Oi, Dani. Oi, ngapo kau? Ngapo yo? Tadi, Kak, aku nak keroyok wong. Siapo nak ngeroyok kau? Budak tadi duo ikok, duo beradik. Lah, pasal apo dio nak ngeroyok kau? Aku kan main ni kan, aku minta duit budak tu kan. Kau majak dio jadi? Iyo. Jadi? Dio ngadu kakaknyo. Ngadu kakaknyo? Besak dak kakaknyo? Jadilah. Besak dio, besak aku kiro-kiro. Pantaran kamu lah, Kak. Pantaran apo aku? Kito gari budak, yang mano nian? Ayo, Kak, depan itu budak. Yang mano budak? Dak tahu nian dio dengan kakak kau ni, askriting. Oh. Jangan dak tahu dio. Memang dak tahu nian budak tu. Mano nian budak? Di sini ado budaknyo, depan ni lah. Nah, ini, Kak, budaknyo, Kak. Oh, kau kakak? Aku kakak yang ngapo? Kakak yang ngapo? Oh, kau. Dak gagah kau, ngapo? Ngapo kau nak royok aku? Ngapo? Kau sangat melok kau. Ajar. Kau apo dio? Kau ni, eh. Macam ado aku. Jadi, nak ngapo kau tu? Nih kau ni. Nih kau. Kau mak itu kito bebala Tanah Abang be, kau galak. Besok, besok, ayo, ayo, besok kito, ya, ayo, balik kito. Ayo, balik kito, balik. Kau tunggulah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa klik tombol subscribe and comment di channel kami. DC Official, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Gak gitu. Karena subscribe itu gratis, bro. Semangat.